May the church rise on their feet as we are about to greet and show our gratitude to God for the man of God that He has anointed and given to us as a free gift to lead us into triumph in the year 2026, to lead us into a generation of being unstoppable. May we give praise to the Lord. Bakhona labanye emadlebeni bathi njalo size kuzame bazalwane sime ngetinyawo tethu kuthi this day we are showing our gratitude to God kuthi ukhethe thini ukuthi sibe ledlazana lebantu laba unstoppable, ukhethe thini youth and vessel abanye abantu babajabula endlini yabo bakhombise intokozo. Praise the Lord. Cela bazalwane singakahlali, may we celebrate the woman of God who is the wings beneath his what? Who's the strength? Who's the wings beneath his wings? He's the strength beneath his wings. Yes. Can we clap hands for her? In the presence of the Lord. Bazalwane, ngiyacela ukujabula nangenhlokomo kuvusela umfundisi walakhaya babe Mavuso. Cela simshayele izandla. He is a gift to the church and to the kingdom, bazalwane. What he does can never be undone. And siyabonga uNkulunkulu. Ngiyacela simshayele izandla. Ngawuvusela nemkakhe ke bazalwane egameni likaJesu. Ngivela ukuthi naye she is the strength beneath those wings. Hallelujah. Umfundisi Mkhele, bazalwane, ngekho namuhla. Ngicela simshayele izandla. You see, bazalwane, one of the things that you should teach yourself as a child of God is to follow the instructions in the house of God. Kude nje ngisho namunye umuntu labhayibhelini lowake waphumelela kuhambela yedwa nje. Enta athi yena uva ezulwini. Ithi uthatha kamoya. Shando Kosuya, I can see it in the spirit. There's nothing like that. Everyone had a mentor. Everyone had a voice that spoke over them. They took the instruction. As they were taking the instruction, God did miraculous things using them. Hallelujah. So, bazalwane, by me saying that, ngithi namuhla bazalwane, tifundzise ukuthi esontweni kuthiwa asukume nisukume. Futhi do it with joy in the heart because you don't know where your miracle is. Uyabona bazalwane, nasofike nje endlini yaNkulunkulu, yena njengaloku kushiwo. Wathi Maria kulaba bantu bebaphelelwe liwayini emshadweni. Bangazi ukuthi kutakwenzekani, bathi whatever he says. Noma kuyayakhi sense, noma kuyakhi sense, whatever he says, do it. Mhlawumbe wena ukhona lana ukholelwa kuthiwe ukuthi si-celebrate the man of God. But kunelivi namhla lelithi whatever he says, do it. Whether you believe ukuthi imiracle itakuqhamuka ngalapho or not, but whatever he says, do it. Ijwayele lokho nje ukuthi diwe lana bazalwane sisenkonzweni ya 21 days. Nangabe uvele kudla uyakhontile mhlawumbe usengakhona ukuhlukana nakho. Akube nento phela nawe leliphawana lokuthi unathi la. Uyabona? Noma sokuyekela WhatsApp, noma uyekela ini, but akube nento lethile lekhombisa ukuthi uzilile. Noma nakudleni kwakho ukhiphe nje lokuthandayo. Uyabona le khona ukuthi nawuyidlile uve ukuthi sengidlile ke yenta something that shows, that indicates that you are here with us because sihamba kuleli gama nje lelithi whatever he says, do it. Kunebungoti bazalwane kulolu hambo lesihamba kilo ukuthi utihambele wedvana, utentele wedvana. Mina ngicela ukukutshela namuhla ukuthi ngeke uzuphumelele. Hhayi ukuthi ngiyakuqalekisa, angeke uphumelele because sisebenzisa iBhayibheli bazalwane, nema-principles asebhayibhelini, kunemigomo nemibandzela. Uyabona, there are T's and C's apply. Tintfo taNkulunkulu usentele Jesu mahhala esiphambanweni sesiyatithola. But kunemigomo nemibandzela. Wonke lofuna kwenta ngendlela yaJesu kufuneke ukuthi alandzele lemigomo nemibandzela yakuleli hambo. Haleluya. Sesishumayele bazalwane uqalile January. I have said to us kulabo laba-attendako umthandazo ukuthi uyabona January awuceli noma ngabe unetidzingo letiningi kanganani, akusiso nje isikhathi sekucela. Awusho ukuthi Nkosi ngibusise ngendoda, Nkosi ngibusise ngemoto, Nkosi ngibusise ngekhaya, Nkosi ngicela ukuthi imali school fees, Nkosi this. Akwentiwa kaJanuary. January bazalwane sibuta ukuthi uNkulunkulu wentani kulo mnyaka wa-2026, sima kuphi thini ukuze ukuthi usikhaze la kufanele usikhaze khona ukuze wenele lofuna kuwenta wena. That is the time ngila sithi sitihlele nini, kusho iBhayibheli ngale ku-Chronicles ukuthi tihlele nini. Sitihlela ngalo January bazalwane. Cabanga soyothatha i-order ngale ngoSeptember ukuthi sowuselelwe ngo-October na-November na-December, uselelwe 3 months ukuthi wentelele labanye labaqala kwenta nje nathi 1 February or laba abaqala kwenta nathi 24 sekuphele i-online press sicedzile kahle, bayaqala bathi 24 bayagijima, wena solo kude ngoba wena kuthi kuvela ilanga nje sowuyacela kuthi akasho uNkulunkulu awukamuva nekuthi ufuna kubhekisaphi 2026, but sokuqala ngikucela ucelani ngoba wathi ukuthi plan ithini lo lokucelako uyakudinga yini nga-2026. Ngempela kube wena 2026 nje umisele kuthiwa uyongisa ematheni, udinga i-instrument, udinga iveni, udinga ithende mfundisi Mavuso, kude lokunye, but ngalana wena uthi Nkosi ngicela i-triple story house, uyentibuta uNkulunkulu utawuhlala nini ngoba bewehla wenyuka ematheni. So bazalwane, the importance of aligning ourselves, we know what to ask. Sesiyaphi-ke ukuthi ngoba sesi-aligniwe sesicela ini. Haleluya. This is the year of being unstoppable bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi uqale lo nyaka uNkulunkulu uyatikhulumela, akakhulumi nangema-parables bazalwane. He's not speaking in riddles and parables. Usho nje aconze ngco ukuthi ufunani, u-expecteni. Kungabe uke emthandazweni wa-online, kungabe ukhuluma lana sithi emthandazweni, hhayi-ke ngamasonto umfundisi bekafika ashaye isivalo angene naso ngekhathi endlini edudula kwazalo. Bazalwane, I have taught myself ngisahamba naNkulunkulu elihambeni lami, ngatifundisa nje ukuthi ngaJanuwari angibusiseki kakhulu, ngiyabusiseka bese ngibuya nganene. Uyathi ukuthi leni bazalwane? Because mangifika ekhaya I realize ukuthi ilukhuni kanganani into beshiwo uNkulunkulu. Uyabona into ye-unstoppable bazalwane, mawuyiva like, oh, God is going to open the doors this season. God is doing it for us this season. We're entering in a season of, but when you sit now at home and you look ukuthi njengalokhu siphila emhlabeni bazalwane losicindzetela kangaka longafuni ukuthi sikhonte uNkulunkulu, how on earth are we going to be unstoppable? But legama sekuphumile kuNkulunkulu, be unstoppable. But now bazalwane, before you celebrate and you dance and you are happy and you are excited about being unstoppable, ask yourself this question: how am I going to do it in this society, this generation, kulo mhlaba lekuphila kiwo? Because everything ithi yekela kukhonta uNkulunkulu. Ungabe ukhuluma ngetimali, asingibona ngekhwati ihlangana. Ungabe ukhuluma nje bazalwane ngaloko ukuthi sengivukile sengitela sontweni, kanti ngabe ngiyabambabamba namhlanje, uyabona ilanga livelile. Labanye nje hhayi ukuthi babanjwe yini bazalwane, bayawasha ngoba bekusolo lina litulu. So lo muntu ubone namhla inhlamvu yelanga sokuthi angibambe amathuba ngengiwashiya yonke into ithi la mhlabeni is stoppable. But uNkulunkulu is speaking the opposing word ukuthi be unstoppable. So nasewujabule waqeda bese uyahlala nawe ukuthi ngitawuba yi-part of the unstoppable people or am I going to watch people be unstoppable? Because if I'm going to be a part of what God is doing in this season, kusho ukuthi kukhona okubhekene kimi kuze kuthi ngibe kulabantu laba unstoppable. Haleluya. Mayiqala bazalwane sifunda verse, ningakhathazeki manje ngicela ngiboleke iwashi bazalwane. Ngingumzalwane lovele onato letinkinga lekuthi bese uyakhathazeka. UNkulunkulu ukhulumile bazalwane nasicala kula the past two Sundays that we have had. In 2026 wakhuluma ngekuthi kumcoka kanganani ukuthi si-develop the spirit of boldness. We must be bold as a lion. So bazalwane, one of the things that you should understand in this journey of being unstoppable, I'm sure nalomajama bazalwane, sikumphako wekuthi utokwenta kanjani lokulashilo ukuthi utaba unstoppable. So uthi-ke evikini lephelile, wathi kule viki lephelile le ukuthi we must be bold as a lion. Wathi uNkulunkulu asiyekele nje bazalwane, kanti vele usiqale kule mvesi yethu, wathi amagwala akajiki. So uthi uNkulunkulu la emkhathini wethu akalifuni igwala lo sabako nje, lo saba kwenta liphutha, lo saba kuhletshwa, lo saba kusolwa, lo saba kukhonjwa. Uthi uNkulunkulu ucela angabi khona. Wabese ukhuluma ngalokuvakalako la, wathi develop the spirit of boldness, be as bold as a lion. So now one of the many things uNkulunkulu lasihlomisa ngato bazalwane ukuthi nasitaba unstoppable, we should be bold. Angisho simvile bazalwane, ngisho ngathi kunenkulunkulu lana ngasakhulume ngemaphayini, ukhulume nje wayibeka ngembaba. On that other Sunday bazalwane, wathi uNkulunkulu wathi bazalwane, wathi we are walking in a season of open doors. Wathi uNkulunkulu akacela sikwele ukuthi asichubeke sicocoze. Lokusho ukuthi bazalwane, umuntu lochubekako noma sekufanele ebe umuntu lo unstoppable. So mina ngifuna lokuthi sente i-mathematics namuhla yasesontweni, yasezulwini, yase-kingdom of heaven, siyiphase siphume lana sonke sathi ukuthi unstoppable uthi lion plus knocking persistently plus what I am going to talk about today, the art of following Jesus. Hallelujah. The art of following Jesus. Before I get into today's word, bazalwane, ngicela kusho ukuthi initially, I think I shared with Mama Mafusa, I was going to talk about occupying spiritual gates. That message is so much pressed in my heart. But bazalwane, uNkulunkulu nje wavele wathi uyabonga. Ukuthi wavele wathi uyabonga ngale message yami. Ngicela ngikhulume ngale art of following Jesus. But bazalwane, before I get into that, I want to mention ukuthi kunama-spiritual gates bazalwane, lakenta ukuthi lama-spiritual gates are unguarded, enta ukuthi any spiritual gate ligede siyalanda ngisho bazalwane. Uthi Psalms 24 nasofunda lapha ko-verse 7 uthi vulekani masango, angisho uthi vulekani masango ingene inkosi enkazimulo, angisho bazalwane, angisho siyalanda. Bese uthi ngesiNgisi khona kuthi lift up your heads, all ye gates. Heads, gates. Not coming together. But this is showing us ukuthi ligede bazalwane kakhulunywa ngatsi noma remote gate noma lokhu lokufusha ekhaya. Kukhulunywa nga something that is bigger than that. Ligede bazalwane nangabe linenhloko ligede, shothi it's a place where the thinking, the restructuring, the wisdom, the lokucabanga, lokubeka tintfo kaNkulunkulu ukuthi titawente kanjani. Le mcabango yonke kwenteka emagedeni. Nangabe emagede angakagadvwa, kusho ukuthi a-occupywe nguSathane. Kude ligede lelingasiko occupied. Nakathandaza Daniela, ithi ngilosi ngelanga lekuqala uthandaza, imphendulo yavele yangeliswa. Manje inkinga yabasemagedeni ukuthi lamagedeni bekangasiko occupied by the spirit of the living God. They were occupied, yes, by another spirit leyenta ukuthi le mphendulo ivaleleke. Uthi ke bazalwane, uNkulunkulu kulamalanga kimi ake kuvuke bantu labatawugadza emagede kulo mnyaka wekuba unstoppable. Kunemagede lekufuneka ukuthi agadwe bantu basekhaya ezulwini labatawati ukuthi kungenani, kuphumani, bagadzile nje ukuthi lokho ngeke sikuvumele kungene, lokho angeke kuphume. Thina we are gatekeepers. in my spirit this year ukuthi nje uNkulunkulu u-raise spiritual gatekeepers, because bazalwane, silala sikhona khona ngoba lamagede ethu akagadwa ngumuntu, avulekile nje. So Sathane wabese utenta yena umgadzi walamagede. Ukhaze ukuthi la ngekhathi siyathandaza, siyashamayisa, siyazila, but tintfo tethu tibhajwe emagedeni. Kudzingeka ukuthi sijike sesiyo-occupy kule magedeni, bazalwane. Imphi yonke, bazalwane, yahluleka egedeni, ngeke ibuye ngekhathi. Kufanele ukuthi lamagedeni kube nebantfu lababogadzi, lababochwephesha, lababuka ukuthi tintfo tenteka kanjani. Ngiyati ukuthi ukhona munye noma babili lekukhuluma nabo bekangeke uNkulunkulu athi angiyisho lento kanti kude bekufanele ayende. Haleluya! Ngawucela bazalwane, emabhayibhelini ethu sivule incwadi yaLuka chapter 9. We are going to read verses 23. That is our third scripture, but ukuze leli verse siyicedzise, ngicela simfunze nalo verses 24. Ngicela lophethe i-NLT, bazalwane, naye alungele, utawusicalela lokwesiswati. Haleluya! Luke chapter 9, verse 23. Wase uthi kubo bonke, lofuna kungilandzela kufanele atidzele, etjathe siphambano sakhe onkhe emalanga angilandzele. Ngoba lofuna kusindzisa imphilo yakhe uyawulahlekelwa ngiyo, kodvwa lolahlekelwa imphilo yakhe ngenca yami uyakusindzisa. Do we have NLT in the house? Siphe bazalwane. Then he said to the crowd, If any of you wants to be my follower, you must turn from your selfish ways, take up your cross daily, and follow me. Hallelujah. Take up your cross daily, and follow me. Baba wethu longcwele, livi lakho leli, ukukhuluma kwakho lokunamhla emini. Vula tinhliziyo tethu, Nkosi, ukuze kuthi sikuve, wentele kuhle ukuphakanyiswa kwegama laJesu. Amen. Ngicela bazalwane, ngingakafiki in the art of following Jesus, the art of listening. Uyabona ukuthi babazalwane, ngangena embhedzeni nje, ngahlala embhedzeni, ngalala, uthi lo mtimba wami utitshela ukuthi kude into le-serious leyentiwa khona, but ngathatha lamabhayibheli ami ngayohlala e-sitting room. My spinal cord is in a sitting position. Ithi le ngcovo kulo mtimba wonke sekuyasetshenzwa nyalo, let me be alert. So bazalwane, esontweni, when we say let us open our Bibles, sesiyazi ukuthi kufunza ngayo Phindile nasifiso, uyabona, but let us all open our Bibles, let us read together, bazalwane. Be part of le ngqondo. Ithi ngesikhathi wenta njalo, ithi le nto letawenyiwa lana kufuna ngiyithathe serious, kusho le ngqondo. Athi ngeke ukuthi ukuzilele lo, tifundise nje ukuthi kulalelwa kanje. Nangabe nakungafika nje bazalwane, ukhanze lasontweni ukuthi udoshumayela simavuso, sikhanze sonke singafuna ama-chappies, sihleli lana entulweni, yabona, sitshele kanje, that thing already tells you that these people are not here with me. So there is a position and a posture that you take when you are listening. Lokho angishelo ukuthi bazalwane nihlalele kulalela mina, ngishelo ukuthi nawufuna, even for students who are still at school, when you are going to study, don't study in your bed. Sifisa banitshela bazalwane, nakadadishe nembhedzeni, le exercise ekuseni akavuka ukhanza kati kwebuso bakhe, akaplani kulala, but the body yathi ukuthi le position lakiyo seyekulala, akusiyo ukuthatha anything serious. Hallelujah! May we don't go together today as we listen, bazalwane. Hallelujah! Ngingumphana thishela ke bazalwane, ngizamile for the longest time ukuthi yabona things are coming. Yeah, God is taking you from one level to another. I see you in the spirit. I try. I love people who do that. Bayamphakamisa, but kwakuchaza ukuthi ngadalwa nguthishela bazalwane, ngakhuliswa nguye, sekwangathi ngaleyo ndlela bazalwane, kubuhlungu, nami sengiyithishela. Haleluya! So bazalwane, nasifunda khona in the book of Luke chapter 9 verse 23, nawufunda lama. langenhla, Jesu uqala ngekuthi akhulume with the 12 disciples before attend to the crowd. Uqala with the 12 disciples, ubabuta kwekucala umbuto wekucala uthi, "Bantfu bathi ngubani?" Because kunento lakangeke abavetele yona angakazi ukuthi bayamati yini Jesu ukuthi ungubani. You see, when we are going to speak about the art of following Jesus, le verse lesiqeda kufunda la 23 is one of the most difficult scriptures, because awufiki lapho khona usaphila uthi, "I have done it, I have accomplished this," but yinto yaphakade. Lithi iBhayibheli daily. Lokusho ukuthi nawuvuka namuhla uwentile, nakusasa iBhayibheli ligadze ukuthi uyente lento le. Even next week, noma sowukhule kanganani spiritually, sowudiva ngazuthi sowusemandleni kanganani, but lithi iBhayibheli daily, do it. Lokusho ke bazalwane ukuthi uthi Jesu before afike kule statement lesi lasendawo, ucela ukubuta ukuthi bantfu bathi ngubani. Bayasho lenkosi yami, bathi u-Elijah, bathi uJeremiah, bathi uJohane uMbhabhatisi. Uthi ke Jesu, "Nine-ke, ngicela kubuta nini ukuthi nine nithi ngubani mina?" Hhayi-ke nkosi yami, ngikhulumele Petro, bazalwane, kuthi manje-ke you are the Son of God. Hallelujah. Asho-ke Jesu ukuthi, "No, this one awukabulelwa inyama negazi, but the Spirit has revealed this to you." Now after this ke bazalwane, bese Jesu, ngicela unakele lokulandzelana kwaleti tigaba, abese Jesu sokubatshela ngekufa kwakhe from nowhere, from nowhere. Uyabona ukuthi Jesu ukhuluma kanjani? Ukhuluma Jesu ukuthi ngingubani kuqala. Get to a place where you know who I am. Ngathi wena nje personally ubongela Petro, umnika igama ukuthi nawe usasuye ke Petro. You are no longer Simon but Simon Peter. Upon this rock I will build my church, because of the personal encounter. Uthi Jesu singakafiki lapho khona sicelana khona tintfo, sibeka ema expectations kulomunye nalomunye, ngifuna kuqale ngathi ukuthi kukhona yini lokwatiko ngami. Uyabona ke bazalwane, kuba unstoppable yintfo yebantfu labafika esigabeni labamati khona Jesu ngekwabo, hhayi lo muva ngathi lasontfweni lakhona. Wena sowumathi nje Jesu ukuthi kimi Jesu uyinkosi yemakhosi, kimi Jesu ungumsizi kimi. To me umbuta ukuthi, "Petro, wena uthi you are the Christ. I know you, I know who you are. You are the Christ." People may say, bantu bangasho, akhona ama-rumors here and there, but I know who you are. You are this to me. So bazalwane, before sichubele luhambo, the art of following Jesus, who is he to you? Angisho ishumayela sesontweni bazalwane, angisho into le, ngithi nje kuwe Jesu ngubani? Siyadlula ke bazalwane, ubese Jesu ulandzelisa ngekwekuthi indvodzana yemuntu batayihlupha, batayithengisa, batayibulala, itawufika lapho khona ifa khona. Ukhuluma nale 12, uyabachazela ukuthi kutakwendekani ngayo. Lithi ke iBhayibheli la 23, wabe uyagucukela esicukweni sonke, wabe ugucukela esicukweni sonke, wabese bese gucukela esicukweni sonke, ushona ngemagama makephi uthi, Lofuna ukulandzela kufanele atidzele, ethathe isiphambano sakhe onke emalanga angilandzele. Ngoba lofuna kusindzisa impilo yakhe uyawulahlekelwa ngiyo, kodwa ulahlekelwa impilo yakhe ngenxa yami uyakuyisindisa. Usho njena-ke bazalwane Jesu ukuthi ibona sekabatshelile ngekuthi sowuyazi ukuthi bayaphi, ukuthi ungubani, so batshelile futhi ukuthi yena uyaphi, uhambo lwakhe lulindela kuphi. So uyabatshela, ubatshela bonke ngalesicuko, asatshela laba 12 kuphela, so utshela thina sonke. The sicuko at that time represented all of us. Uthi kithi sonke Jesu, lofunako, lofunako. Uyabona into Jesu bazalwane inale disadvantage lena ukuthi you are at liberty. Ungeke wafuna kukuwe, nawukhanuka ungena lasontweni, but. Ma-Sundays lana sikubone na ufa, sihambe siyokungcwaba, sishaye ama-keyboard, sijayive emngcwabeni yakho, bathi bowungasiwo umlandzeli waJesu. Uthi Jesu, lofuna ukuba ngumlandzeli wami kufanele atidzele, athi angatidzela bese uthatha siphambano sakhe, uyasetshata onke malanga. Akashiyanga Jesu igama la onke malanga, bese-ke nawo umuntu lotawukhona kuba ngumlandzeli wami sibili. Now bazalwane, I want us to look at the first invitation that Jesus did nakafika emhlabeni. KuMatthew chapter 4 verse 19, Jesu uqala kuhlangana nebafundi bakhe. Bekaphi Jesu ukuthi utawuhlangana nabo? Uthi manje Jesu, "Ngicela ningilandzele, ngifuna kunenta." Uyabo, ukuthathi kancane lokuthi nakaqala kuhlangana nemuntu Jesu la emhlabeni, wacela ukuthi ucela abalandzele. Akacelanga abantu abantambambisa umsebenzi, akacelanga ama-bulldozer, akacelanga ama-trailblazer, wathi ngicela abantu labatawulandzela. So bazalwane, kulolu hambo lesikulo nje, kokuqala kade ukuthi you are not a trailblazer. Akude la ufuna khona uvula umgwaqo khona, awusiye gandaganda, awusiye ikatapila, but kunemuntu losohambile lolo hambo. Jesu namuhla, kuze ube unstoppable, ucela ukuthi ube ngumlandzeli. Uke wahamba Jesu le ndlela, waba unstoppable. Yena akasinikele entweni angayakhi, akasinikele entweni angakayeki, but Jesus is calling us unto a path that he has walked before us. He is calling us to become unstoppable because he himself has walked the path. So bazalwane, ours is to learn the science, the physics and the chemistry yokuthi ulandzelwa njani Jesu. How do you follow Jesus? How can you be successful in following Jesus? Because it is in following Jesus, bazalwane, that you will be counted amongst the 300 lesikhuluma ngabo, ukuthi bafike bona bathi khap khap, because bona bazi ukuthi kunento le, kunelihambo lothile, kunemgwaqo, kunajantshi lolandzelwako. Angihambi noma kanjani. I don't follow my emotions, I don't follow my feelings, I don't follow what I think is right, but kunemuntu lokhulumako lekufuna nimlandzele. Now bazalwane, I want to mention a few things before sibale bazalwane labangu-two or three laba lesitakufundzela kibo ukuthi ulandzelwa njani. Uyabona bazalwane, nakathi Jesu, "Follow me, I will make you," leso statement, it is called the statement of transformation. Akusiso statement nje lakaye Jesu asisho nje sinoma kanjani, but it is a statement of transformation. Anyone who has allowed Jesus to make them, abafanani. Wonke umuntu lowavumela Jesu ukuthi amente, akasuke njengaloku bekanjalo kusukela ekuqaleni. Kunendlela, kunento futhi lasangiyo, kunendlela futhi lasacabanga ngayo. It's a statement of transformation, lokusho ukuthi kusuke endleleni lenzala ungene endleleni lensha nawuvumele Jesu wakwena. Manje-ke bazalwane, bantu labentiwe labakhona kuba balandzeli. Haleluya. A follower, bazalwane, if I can define before I get ahead of myself, is a lifelong learner who trusts Jesus enough to be like him. A follower, I have said, is not a trailblazer. A follower doesn't seek his own path, but walks where Jesus walked. A follower gives up their own way, takes up their cross daily and follow Jesus. Now, bazalwane, we have explained what a follower is. A follower in simple terms, bazalwane, ngumlandzeli, ngumuntu, lo student, is a lifelong learner. Is ngumuntu lofuna kufundza ingunaphakade. Afunze amethemba Jesu ukuthi Jesu wethembekile, utakwenta lokhu lakuthembise kona. Hallelujah. That is what a follower is. Now, bazalwane, I want us to look at makakhuluma Jesu, ukhuluma nale mpahla bekakhuluma nayo who understood what a cross is. Nakathi nje Jesu kibo, the one who is a true follower now, uyawabala nama-terms akhe, angisho ukuthi deny yourself as a follower. Into yokuqala leyo loyendawo, deny yourself. Number two, manje ngathi sento ngawujala kulo number two. Number two uthi. Take up your cross. Now I want us to understand, bazalwane, ukuthi kwakulukhuni kwani lenkulumo yaJesu le kulabantu labekakhuluma nabo. Now, bazalwane, these are Jewish people, but that are governed by a Roman rule empire. Imithetho yabo iqhamuka kulabaseRoma. LabaseRoma seba-introduce indzaba yesiphambano ukuthi as corporal punishment, ukuthi umuntu lo sowubone wafika kulezi zinga leli, so uya esiphambanweni. Umuntu, bazalwane, lo bekaphethe esiphambano kulesi khathi leli, kwakusho into yinye, ukuthi lona sowuya ekufeni. Kude nje, kwakungasi-negotiable. Waze wabonakala nje uphethe esiphambano, lokusho ukuthi indzaba yakho seyiphelile, sowufile. Uthi-ke Jesu kulabantu labayi-understandako leyo, uthi umuntu lofuna kuba ngumlandzeli wami kufanele ukuthi abonakale la Jerusalema aphethe isiphambano sakhe, alandzela mina. Hawu, kanjani, Jesu, kanjani? Because isiphambano uyazi isimajuda siphatheke kabi kanganani naso. Uthi Jesu, lofuna kuba ngumlandzeli wami sibili, ngicela ukuthi leli nyakanje laseJerusalema angadihambi isloka kanjani, but ngicela angathele loyo lofuna nje kuba ngumlandzeli wami. That speaks, bazalwane, uthi Jesu lofuna kuba ngumlandzeli wami sibili kufuna afe. Lokusho ukuthi, bazalwane, wajikela esicukwini. Ngithi lesicuku, bazalwane, uthi Jesu namuhla nakukhona labakaba unstoppable, ucela abantu labatawuthatha tiphambano tabo bahambe nabhabane, bakhombisa ukuthi seyinye nje indlela labaya kuyobona, sebaye ekufeni. Uthi Jesu, bazalwane, umuntu lobeka unstoppable ku-2026 ngumuntu losashonile, nongasekho emhlabeni, lofile. Because icala lana lenzaba, bazalwane, ithi deny yourself, deny yourself. Yabo lokho, bazalwane, nje kukwenzani kubuhlungu, kubuhlungu, bazalwane, because uvuka ngalenye ilanga ukhanuka lokudla nje kulo 21 days, but deny yourself. Uvuka ngalonke Tuesday nje, uphuma emsebenzini, akucansulile, udziniwe, you just want to go home, take a bath and tuck yourself in. Into takho tihlangana, yabona, awubona ukuthi namthandazweni ukela ini. You just want to go home and have that moment, but deny yourself. It's one of the attributes of a follower: deny yourself. Now makufika ekhaya udziniwe, akuthandazeki, uyabona, ngathi ungangena nje embhedeni kude, akuthandazeki. But uthi deny yourself, so uyaya kuleli khona lakho lo walikhetha la ndlini, ukuthi ngiyaya nje noma sekufika ngibhabhala ngisithu, ngithi Jesu, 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 kude lamanye amagama lapho. But what I am doing, I am denying myself, because ngiya-understand ukuthi kulo 2026 angeke ngitikhandle automatically sengi-unstoppable. Thina, bazalwane, lele into lesibambelele, sicabanga ukuthi into tehla ngendaba ezulwini, tivele tithi cha cha cha. Kanti, bazalwane, lona ngumbuso webantu labasebentako. This is a kingdom of workers. Yabo, bazalwane, I'm just reminded to say this. You see, bazalwane, lokuba unstoppable akusiso slogan. This is a spiritual assignment. Yabo, mawuva abantu bathi this is a law of being unstoppable, bese ucabanga ukuthi wena slogan. This is not a slogan. This is a spiritual assignment, a thing that God has given us to do. Kufanele kwethuse in your spirit every time it is mentioned ukuthi this is a year for me being unstoppable. Sekuqalile indlela, where am I in this assignment? Lokho, bazalwane, ngifuna ukubeka into reality ukuthi it means that our praise and worship team, when they prepare themselves, they prepare themselves according to the assignment of the house. When they sing songs, they sing songs that will inspire us to become unstoppable. They don't just ukhetha ingoma labatijwayele nalabatatiko. If it means in 2026 we will get into this house and sing one song for the rest of the year, then that is what it means. But akube nebantu, bazalwane, who take this thing and bakwende kube yinto yabo, kube yikhuluma kwaNkulunkulu ngabo. Not just a slogan nje lesisho ngoba we are excited in the house of the Lord, but let it come from the. a saying. It's not. It's an assignment given to us by God. UNkulunkulu unama-expectation. Nakukhulunywa ngeyouth, bazalwane, kukhona lakugadzile uNkulunkulu. Kuplanning yabo yeminyaka. Baplana on the look lethi we are unstoppable. Ama-activities abo bathi labasha base-CBC akhulumisa ne-assignment of the house lethi we are unstoppable. Nakulabamake, Nkosi yami, nabasindziswa labamukela Jesu, baplana bayati ukuthi sisemnyakeni wokungabiseki noma ngabe kwentekani. Nasi sisenzaweni yokuthi asimiseki nangabakhona bazoza noma kulendlu bekufanele ukuthi nabo basalilungiselela bagibela balingalana with what God is doing in this house. But we are planning for activities where we are going to be unstoppable. I insist on the worshippers, bazalwane. I will always be a bit tough on them. I insist, bazalwane, ukuthi kuhlabela kudzinga isiphiwo, akudzingi kudzinga umfulo othandazayo eve uNkulunkulu. Now ufika lana, you are not here to do your thing, but you are here for an assignment to do what God has sent you to do. Lokuthole usenzaweni yakho in your secret place la kuhlangana khona naNkulunkulu. Manje bazalwane, ngoba uNkulunkulu ukhulume kithi sonke siva ukuthi we are going to be unstoppable. Tibute ke wena as an individual kuthi kuze kube namuhla seting 18, what is it that I have done? Mina personal, angisabukeli ibandla, mina personal, what is it that I have done to align myself with what God is doing in this house? We are in the art of following Jesus, bazalwane. Hallelujah. I have said to us, anyone carrying the cross was a dead man walking. A cross is a sign of suffering. A cross is a sign of rejection by the world. Isho ukuthi bantu babalile, abantu abakakuvumi. But a cross is also a sign of obedience to God. Amen. As you carry your cross, kusho ukuthi mhlambe bantu abavumelani nawe. Mhlambe people have rejected you. Mhlambe bantu bayakukhafuna, mhlambe tinto talamhlabeni tithi wena bowungubani, awudeserve. But lokhu phaya isiphambano in this bazalwane light of the word kusho ukuthi wena sowukhethe ukuthi utawulalela uNkulunkulu noma ngabe yini layishoyo, because you have come to a place where you are denying yourself. Hallelujah. Amen. Self-denial, bazalwane, if I can briefly define it, a life pattern chosen by the follower, whereby i-self-centeredness is put to death. Lokusho ukuthi ke bazalwane, iSiswati esibayikhulu. I-pattern, yini i-pattern, ifundisi Mavuso? I-pattern bazalwane ngile ndlela lophila ngayo nje. Le ndlela lophila ngayo ithi nawuphila ithi lo mntu lona sowadala yena wavuma Jesu. Hallelujah. So kude lokhu kwakhe. Okay, we will learn about it. I will touch on Paul, bazalwane, briefly before sithandaze. I want to say, bazalwane, there is a price paid by those who seek to follow Jesus sincerely. Jesus turned away anyone who was reluctant to pay the price. Now, ufunda iBhayibheli kuMatthew is chapter 19, lapho ufunda khona ngabe the rich young ruler. Lithi iBhayibheli lapho lo this man bekacebile, bazalwane, netinto kumhambela kahle angakaswele. And Jesu nakakhuluma naye amchazela ukuthi athi yena, "Hayi, konke ngikwentile." Wathi Jesu, "Okay, because kulo mbuso lona is about denying yourself. Thatha konke lelo nako nyalo ukuthengise so that you can become a follower." Ngithe mina bazalwane, asho denying yourself lokusho ukuthi uyakala wena uvume le ndzaba yaJesu. Uthi ke Jesu kule young ruler, uthi ambothengisa, uthi lo lawo ngabe kunye kubili. Lokusho ukuthi bazalwane kunebantu labaye bafise, mhlambe nawe ukhona leso, uyafisa ukuba ngumlandeli waJesu. Baba mane awukafiki kule sigaba se self denial. Kunetinto that are still too important in your life. Than following Jesus. Make Dlamini lana was talking about umnikelo, akhuluma nge-sacrifice ukuthi and an altar. And just as she was speaking, the Holy Spirit said to me, "Lekho kuyafanana, bazalwane. When you have denied yourself, indaba it becomes easy to offer, Make Dlamini, because nale mali ayisiyo yakho. Nothing belongs to you because you don't have. Wena wabonakala ungalisiphambano. Kubonakala kwakuphethe isiphambano basho ukuthi sekude lokhu kwakho. From that day forth, sekude lokhu kwakho." I want to say, bazalwane, nakasesiphambanweni Jesu, kunetintfo letenteka ukuthi a crucified man is facing only one way. Angisho nawusowuphethelwe nje, bazalwane, ngeke uthi manje-ke noma ngibhebelena noma ngifulathele, because you're crucified. You can't do that. Nasowubethelwe nje, bazalwane, ubuke emzawoni, ubukele lapho khona bakubethelele ngakhona. So a crucified man, uyabona, sekusho ukuthi utigejele nawufika ekhaya ukuthi ubheke kunetintfo, bazalwane, letentekalako lamaceleni, lamaceleni. There's a lot that's going on, a lot in your life. There's so many things that are going on, but ngicela mina utifostelele ufike endzaweni yesiphambano la ubetheleka khona. Uyathi lapho, bazalwane, ukuthi kukunengi njengaloku kuba kunengi nje, utikhandze ukuthi awukhoni ukusuluka. Uyafisa ngalamanye amalanga ukuthi asentinake nami letilonza njengajobe, nkosi yami, lobekakumilwe tilonza, but athi yena umhlengi wakhe uyaphila. Uyabona ukuthi inkinga noma i-advantage yaJobe kuloko ukuthi abe sesiphambanweni abethe. He was a crucified man. Noma labanye bebabona tilonza, bekangazibonela, bekabona umhlengi wakhe yena lophilayo, because a crucified man ubuka ndzawonye nje, bazalwane, yinye i-direction lakabheke kiyo. Lithi iBhayibheli babuka kuye ekhulu, ubuso babo bakhanya, bangajabhiswa, because they are faced in one direction. Petro ucwiliswa lwandle nje, akakabetheleki. Inkinga ukuthi akakabetheleki, bazalwane. Uyakhona lokubuka lamaceleni, abukele etinye tindzawo, kanti, bazalwane, lobethelekile ukhona kubuka nje ndzawonye, abuke, fixing our eyes on Jesus, who is the author and the finisher of our faith. Ngumuntu loyo losalele esiphambanweni, akasakwati noma timite letinye tintfo lamaceleni, akakhoni ukuthi i-attention yakhe ayimise kuletintfo ngoba sewubethelwe. Umuntu lobethelwe, bazalwane, lokunye ngaye akakhoni ukubuyela emuva, but lakhona kwenta ukuthi athi, "Esandleni sakho ngibeka umoya wami." Akakwati, uyafisa ukuthi kube mane ngingakhona kujika, kube mane ngingabona, if only I can. But the only thing that can come out of your mouth as a crucified person is to lay your spirit on the hands of the Lord. Uyabona, bazalwane, mina ngisho mbamba ukuthi these are simple sounding things, but these are the things that have held us back as bantwana bakho. Kuvakala kuyinto longathi hoyi hoyi ungayenta lento le, but try to practice it daily. You will see how difficult this is. Lapho khona impilo ithi manje-ke akawubuyele emuva, uyabona, awubuyele nje emuva, ubuyele nje ufike ube nomzalwane ufike atihlalele nje lapha ngemuva. Ngiyamati lo mzalwane oye afunge, athi funga, athi, "Ngiyayekela mina, I quit." Hede hede. But inkinga, bazalwane, yesiphambano ukuthi wonke umuntu lowake wabethelwa nje, lobethelwa uyafunga athi yena uyabuyela emuva, bathi ukhathi isiphambano sesanamathela kwathiwa nje. So noma ungafunga namuhla sikuhlebe sikuhliphike, uphumela noma napha napha, uphumela nasisho ukuthi akuyini wena le nto ngofundisi Mavuso, sikusho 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 sikuneke, uphumela kusho ukuthi yabona ngiyabashaya kosonshana kwabo. But isiphambano utawutikhaza sithi siyaphuma ngesukusane, sikhaza sikhaza ukuthi Jesus is Lord. There is none like him. May his name be praised forever and ever. Not because uligagu noma uyakwati kwenta tintfo, isiphambano siyakwalela ukuthi ujike ubuyele emuva. Sekukhuluma ngemfundo, bazalwane, lobethele, umuntu lobethele kwekugcina, bazalwane, has. no further plans. Akasanawo nje amaplan akhe kuthi kulo nyaka lona besithi saka kulo nyaka besitshelile ukuthi sifuna ukuthenga iplot. Athi uNkulunkulu ngale mali besithengayo nje iplot, athi ucela ukuthi ngithathe le mali ngiyilethe esontweni yonke njengayo injalo. So umuntu, bazalwane, wesiphambano akanama-plans. Hhayi ngoba sivila hlala phasi seniye-plan. Bazalwane, mina bengikwayita lokho kwama-goals, yini lokhu esikwenta kade esibani ama-resolution. Sisho ukuthi kulo nyaka lo, inkinga, bazalwane, sathi khathi sibethelekile, sikhulume mana kakhulu ngalama-resolutions, sinika sathi si-resolve, kwaphela unyaka singakayi-achieve lento, sabese kuba ngathi siyahluleka, uNkulunkulu wethu akakhona. Kanti inkinga ukuthi savele saplana, saresolva sisodwa, angekho uNkulunkulu. Wabese uNkulunkulu ekhathi nekhathi wena la ufuna kwenta yena, kwangakufaki lokhu lokuhambelana nathi, uyabona? So bazalwane, ngifuna nje ukwatisa ukuthi as umuntu lobethelekile, yekela lokuplana kakhulu kakhulu kakhulu. Angisho ukuthi, bazalwane, be careless with life, but I'm saying, bazalwane, you commit your spirit to God as a crucified man. Now, bazalwane, I want us to look briefly nje, 7 or 5 minutes, bazalwane, at people that were successful followers in the Bible. Number one, bazalwane, sengingaba mention akufunza ekhaya. It's Abraham. Abraham, bazalwane, the funny part is that Abraham followed a voice. Not a man. He just followed the voice. Wathi uNkulunkulu nakambika kuGenesis 12, wathi kuya ucela sihambe ngelivi, bazalwane. Walandzela lelivi Abraham waze wayofika eveni sethembiso. La ndleleni, bazalwane, kwaba nemikhilikithi, kwaba nemihube, kwaba nemigodi, kwaba nema-promises langafulfileki, kwaba netinkinga letiningi, but Abraham akakhohlwanga ukuthi alandzele livi lelamnika kusukela ekucaleni. Number two, bazalwane, lithi iBhayibheli nawufunda ngaJoshua, lithi, bazalwane, Joshua walandzela Moses. Inchubo, bazalwane, yakaJuda yayithi the next leader comes from a tribe or from the family bloodline. Lebekufanele athathe after Moses, bekufanele bengumphana Moses. We know ukuthi Moses had sons, bazalwane. The expectation, the most normal thing to have happened, bekufanele ukuthi umphana Moses athathe after Moses kuze kuthi kutowakha isense ukuthi kule vele lehlelemiso. But lithi iBhayibheli Joshua was such a good follower of Moses to the point that makafa Moses, wathi uNkulunkulu, "Joshua inceku yami will be the one that will take the children to Israel." Yini secret yaJoshua, bazalwane? Joshua was not a famous man for anything, but he was a good follower. Bazalwane, kulesikhathi lesito, kulesifiso sisaqala unyaka, uNkulunkulu ufuna abalandzeli. Kunetinto uNkulunkulu afuna kuyena, there are mentors that God wants to pour into us, bazalwane, but uNkulunkulu angeke asinikeze lema mentors when they are no good followers. Kukhalelwa nje, bazalwane, balandzeli, hayi bathandazi, hayi baprofethi. Akukhalelwa baprofethi, akukhalelwa bathandazi, akukhalelwa bashumayeli. Ezulwini, bazalwane, naku kukhalelwa khona, bathi bakhona yini namuhla labangaphakamisa tandla tabo bathi, "Mina ngifuna kuthatha sami siphambano and deny myself and follow Jesus"? Nalo, bazalwane, lukhalo lwasezulwini. Ezulwini kukhalelwa abalandzeli, bazalwane. Siyababonga abaprofethi, siyababonga abafundisi, siyababonga abazalwane nemanxuseli, but ezulwini siyababonga nema-worshippers, but ezulwini namuhla, abazalwane, bakhalela abalandzeli, true followers of Jesus Christ. IBhayibheli futhi, bazalwane, liyakutshela ukuthi Timothy walandzela Paul, Ruth. Hey, yabo-ke leya Ruth, ngidawusho one second nakhona. Ruth, bazalwane, walandzela Nawomi. Wamlandzela angumMowabi, wamlandzela angayati inchubo yakaJuda, wamlandzela ngazange sahlangane nalo nkulunkulu walo makhe. Wamlandzela nje, wakhetha, wathi, "Hayi, ngiva ngathi kufanele ngilandzele nangimake nami." Wamlandzela waze, bazalwane, wafika lapho khona angugogo waJesu, kanti ungumuntu wetive. That. Laba bakholwa bantfu lababitwa uNkulunkulu, ngithi bantfu baNkulunkulu, bathi nami bazalwane walandzela kahle baze bazula thi lo Mowabi lona ngeke ahlale mani, ngeke ahlale angene la endlini kaJesu. Intfo yakhe bakhona nje kulandzela. Abangakwati ukuthi bazalwane kuthandaza, abangakakhulele ekhaya elithandazako, abengavati kusina, abengakakhulele ekhaya lemzinako, abengatikhulumi tilimi, bekangakafundziswa muntfu. She was a woman of tive, bazalwane, but wakwati ukuthi mina ngiyawulandzela, ngiyawufunda ukuthi ulandzelwa njani umuntu. Akasalandzela, lizulu lasukuma lathi kukhona lekufanele ntelwe kona noma lelo uyakwati kulandzela. Kulo 2026, bazalwane, ngazuthi noma ngabasikwati kwenta letinye tintfo, besingafunda kulandzela Jesu. Kunetintfo nje letivalelwe ekuthenini you are a good follower of Jesus. Akudingeki uthandaze tilimi, akudingeki kwenteni, ufuna ufunde nje ukuthi ulandzelwa njani Jesu. Bazalwane, sesivala. Kuna Esther, balandzela Mordecai. Esther wabese ulandzela nalaba labakhandzako epalace, walandzela nje, walandzela, wasuka intombazana yetive, bazalwane, yahlula more than 600 virgins labekati ukuthi umthetho walakhaya uthina utaba yiqueen wena nje. I was raised in the culture, I was raised well. Lo ntombazana lona, bazalwane, yena Esther bekangakakhuleli lami, bekungumuntu wetive nje. She was a Jew, athi akhuliswe ngalele iculture, kube kungathiwa wena njengemswati nje so uyoba nguwe iqueen yaseNgilandi, awazi nalokuthi epalace yaseNgilandi kwentiwa njani, but ngalokuthi ulandzele nje, abese uthi uNkulunkulu umntu lolandzela kanje kukhona lesimthwalisa kona. Bazalwane, kunemqhele lomele bantfu labalandzelako. Bazalwane, there is no crown if you have not followed properly. I will tell you one thing, bazalwane. Five great leaders in the Bible or in any book or society, great leaders are great followers. You will never find a great leader who was not a good follower when he was not a leader. Every great leader, wonke umuntu longumholi lokahle waqala ngekuba ngumlandzeli kahle. So bazalwane, and the last person we will mention is Paul. You see, bazalwane, in the book of Galatians, chapter 2, uthi Paul, "I have been crucified with Christ. It is no longer I who lives, but Christ lives." Ukusho ngembaba-ke yena, bazalwane, ukuthi Phawula ukusho nje ngamagama ukuthi mina ngabethelwa naKristu. Nawubona kuhamba umuntu sicu sami sijuba sithi juqu, uma wathi uthi Kristu bekajuba ngala ngako Plaza, Kristu bekajube New Mall, Kristu bekase Pick n Pay, uthi it is no longer I who lives, but Christ in me. Awazalwane, namuhla bazalwane, as we close this service, bazalwane, ngiyacela ukuthi uNkulunkulu akasentele umusa njengebantwana bakhe lakathi yena kithi kulomnyaka wa 2026 usi-expecte ukuthi sibe unstoppable. Umthandazo wami, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu akasisike, bazalwane, sifunze ukuba balandzele kude, bazalwane, icrown esingayithwala singakakhoni ukuba balandzele. Anyone who has mastered the art of following Jesus has mastered the recipe for transformation. Umuntu losabambe, bazalwane, ukuthi kulandzelwa, ulandzelwa njani Jesu, so ubambe irecipe, so ubambe ukuthi kuphekwa, uyabona, lokuhlanganisa ama-ingredients ukuthi ngingaba transformed kanjani laphilweni. As we rise on our feet, bazalwane, sitawumukela umfundisi Mavuso, but I want us to sisho ukuthi selekelele Moya oNgcwele, sentele umusa. Lesitukulwane lesiphila kiso, bazalwane, sidinga abantu besiphambano labanemlayeto wesiphambano, bakhokha futhi timphawu tesiphambano, bakhombisa timphawu tesiphambano. Lo generation, our generation is people of the cross, with the message of the cross, bearing the marks of the cross. Hallelujah. lentfo, awusuki nje kutsi besengiyalandzela nje. You are following certain principles and standards lenta kutsi uyayati ke lentfo loyentako, ubuciko bayo, nemigomo yayo, nemitsetfo yayo. Inkosi lenemsayisibusisi. So kusakhulunywa indzaba yokuthi sifundza luciko kutsi Jesu simlandzela njani Jesu, kutsi ngenabantu bazalwane lahlelwini, number one, labatawuthatha lesincumo nje saloko ukuthi I want to be a follower of Christ, bese lokunye ukuthi kanjani-ke la esebenteni kwaNkulunkulu sekubita abantu manje labatawuthi, ngoba lokudizela lakhuluma ngako mangephupha akusiyo into lovele uvuke nje ukhangise lukhona. Kunetincumo lokufuna ukuthi utithathe empilweni yakho, ukuthi atimile ekukhonteni kwakho. Nasi isincumo lengisithathako ukuthi I'm going to be a follower of Christ because the name says Yesu batawuta la-altari laNkulunkulu, abe sesihlabelela la ingoma lethi ngokulandela Msindisi, noma abanye bakudela bese bayeka abazalwane labebhithi, so that we can pray together. Sithi-commit nalokuthi we are going to be followers of your Christ kulomnyaka lo. Sicondza kahle ukuthi nakuthi asihlale esiphambanisweni kusho ukuthini nje empilweni yethu, ukuthi sesilaba Bible lokuthiwa kufanele ukuthi awusekho, ngoba whatever that you are doing now akusasiko lokujabulisa wena, sekuyinto letijabulisa nami lomlandzelako. Engikubahle ukuthi labashumayela ukuthi asinawuqala indlela yethu. Someone uvele uhambile ngendlela, we are following somebody losanqobile, wahlaliswa kahle ngetulu kwemazulu, losayihambile. So nathi we are just going to follow our footsteps ale lezinto, but there is a need yokuthi singasaphili thina, saphila.